Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Lhajing August nisim 10, Sunday nikho in jong jingkah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. United Liberation Front of Assam Independent, ULFA-I thingnoimi ho toh NSCN-IM thingnoimi hon Arunachal Pradesh State sung Laju area vel a um Nunglo kitina mun a um Assam Rifles ho camp chu janhi nilhah lang chun gal a konin ana kap uvin, meithal chang 25 tobang in ana kap uve. Assam Rifles hon nasatah in ana lethuh uvin, chule avel a ho chun search operation chelhah piuve. India le Myanmar gamgi lah ho a Burma gamsunga um ULFA-I thingnoimi ho le NSCN-IM thingnoimi ho camp ho chu Indian Security Force ho hidinga ginmo hon lha masa sung chun drone mangchan bomb in nasatah in ana bulu uvin, ULFA-I thingnoimi lubuh khat toh adang mi phabep in thina ana toh uvin, camp ijat ham khat jong suhset peh uve. Tripura State sunga thinglhang mi ho dinga alengpau dan a um chule Tipra Motha Party phutdoh pa Pradyot Manikya Debbarma in janhi Saturday nikho chun Imphal khopia World Indigenous Day kingon kimanna ahung pangin, amapan ahoulimna chun Kuki ho le Meitei ho hin akikah uva asukhen ho, ahin khentel deh ho masanga kipunkhom jouva aboina ho amaho tah in akisuhthip dingu ngai ahi. Central Government in aboina ho asuhlhap ding ahipoi tin amapan aphongdoh e. Government of India in chamna le monna umna dingin thilpha tamtah ana boldoh tauvin ahinla, ama macham tah a thu le la ho ahung phat ding angah u hi adihpon. Government of India in chamna le monna umna dinga pan alah be diu ngai ahi tin amapan aphongdoh e. Manipur mipi hon chamna le monna umna dingin National Political Party ho hi politics kichepsah tahih uvin tin amapan aphongdoh e. Chule amapan aseibe na a gal le tol a naboina ho suhlhap ding nanop uva ahile, Kuki ho le Meitei ho toukhom uvin lang, naboina ho seikhom uvin, kihouto uvin lang, suhlhap ding go jo uvin. Delhi khopi sunga vaipo hon North East State ho adeh a Meghalaya, Manipur, Tripura, Nagaland, Mizoram le Sikkim ho hi thupi in agel pouve. Ajeh chu hiche state ho hi Lok Sabha seat khat ham seat ni ham bou um cheh ahi jeh in Delhi a vaipo hon boipi kha masa pouvin. State len ho adeh a Uttar Pradesh, West Bengal, Madhya Pradesh, Rajasthan, Gujarat ho bou aboipi nom uve tin amapan aphongdoh e. Chule amapan aseibe na a gamsunga um resources ho, natural resources ho, leinoiya um thil mantam ho jouse hi agam neimi ho a ahibouvin, gampam mi ho a ahipoi. Chuti ahijeh chun chuche minerals ho chu phatah a kiventup ding ahi tin amapan aphongdoh e. Chuche Pradyot Debbarma kitipa chun Tripura State sunga um thinglhang mi ho ana lamkai a, Bengali hon asuhgentheina ho uva kona chamlhatna amuna dinguva pan ana la jing mi khat ahi vang chun, Manipur State sunga majority Meitei ho, Kukite chunga thunei ding go jing ho, Kukite gam le go lahpeh ding go jing ho, Kukite douna a gal le tol bol ho, chutobang Meitei ho akimutopi a akihoulimpi jing seh jong chu hilouvin, Kukite douna a pan la jing N Biren Singh a in muna aga kimupi in, kithukhom a pan lakhom ding dan thu ho aga kihoulim lhon e. Thinglhang mi ho thatgam ding go ho henga avale hi thilpha ahipon. Chuti ahijeh chun Pu Lamtinthang Haokip, Vice President MPCC in chuche Tripura lengpa dan a um Pradyot Debbarma chu sangtah in themmo ana chan e. Myanmar gamsung Kachin State Bhamo khopi sungin Kachin Independence Army ho toh Myanmar junta sepai ho ana kikapto jing uvin, khopi sung kichuna in gal le tol nasatah in achelha jing nalai e. Bhamo khopi sunga um Myanmar junta sepai ho battalion headquarter khat chu Kachin Independence Army, KIA hon ana toupha nau sot ahitan. Ahinlah Myanmar junta sepai hon Mandalay Region a kipat sepai ana sollut be uva chule galmanchah tamtah atollut be nung uvin, junta sepai hon Bhamo khopi sunga um a battalion headquarter u chu KIA ho khut a konin ana kilahdoh tauve tin KIA spokesman Colonel Nobu in aphongdoh e. Bhamo khopi sunga um junta sepai ho camp lentah 21 Military Operations Command komtah a um junta sepai ho Artillery Battalion 366 headquarters chu Kachin Independence Army hon achesa February lha sunga ana toupha u ahitai. Junta sepai reinforcement team ho chu Mandalay a kona konglen 17 a ana kipandoh ahiuvin, PDF ho toh junta douna a galbol hon konglen gup ana kapset peh uvin, adangse chu Bhamo khopi sung galhung ahiuve. Bhamo khopi sung alhun lhun u chun galmanchah apoh ho chu aladoh uvin, Chule sepai ho ana kumlha loi chel uvin, KIA ho dounin galbol ana pan ngal uve. Bhamo khopi sunga Myanmar junta sepai ho hatna mun lah ho a kon chun, junta sepai hon KIA ho dounin agalbol u ahin jom pan tauvin, KIA hon battalion headquarter khat alhasoh u hitan, aban ahin tin jou diu ham ti hi seithei hitapoi. Junta sepai ho chun KIA hon atoupha nau junta sepai artillery battalion headquarter chu FPV drone ho mangchan nasatah in ana bulu uvin, chutia abolnau video footage ho chu junta tosot hon social media lah hoa ahin sodoh tauve. Myanmar junta sepai hon KIA ho douna amanchah u chutobang drone ho chu suhset ding jong hahsa thim ten danin akiseiyin, chule drone hoa camera kitu ahijeh chun live video coverage ho jong vetthei dinga akapdoh hidanin jong kiseiye. Myanmar junta sepai hon chuche artillery battalion headquarter akinunglah doh jeng vang u chun, Myanmar junta sepai ho thina toh le akitongkha mi atam lheh jeng uve tin KIA spokesman Colonel Lawbu in aphongdoh e. Kachin Independence Army KIA hon Bhamo khopi sung chu December 2024 lha sunga ana bulu pan u ahitan. Bhamo Airport, 366 Artillery Battalion Headquarter, 5014 Armor Battalion, Tank Battalion, chule 236 Light Infantry Battalion Headquarter chule khopi sunga um junta outpost tamtah jong ana toupha u ahi. Junta sepai hon military battalion khat akinunglah doh vang u chun, junta sepai ho camp tamtah chu KIA ho khut a um nalai hijeh in, Bhamo khopi sung chu KIA hon ahin mo dalhah diu chu tahsan umlou hel ahi. KIA hon Bhamo khopi sunga galjona achanna ding uvin, Myanmar junta sepai ho camp sagi tobang atoupha diu ngai nalai ahi. Bhamo khopi sunga um junta sepai ho camp lentah, 21 Military Operations Command Headquarter, 47 Light Infantry Battalion Headquarter chule 88 Division Unit Headquarter ho jong KIA hon atoupha diu ngai nalai ahi. Myanmar gamsung Rakhine State le Ayeyarwady Region gamgi lah hoa um Ngathaichung Sub Township huop sunga um Myanmar junta sepai ho chu Arakan Army hon ana bulu pan kit tauve. Chumuna um Myanmar junta sepai 344 Artillery Battalion Headquarter chu Arakan Army hon achesa February lha sunga kipat ana bulu pan u ahitan. Lhakhat sung tobang a galbol u angah nung uvin, galbol ahin pan kit tauve. Chuche Artillery Battalion Headquarter bou hilouvin, chumuna kona kilometer 10 vel a gamla Myanmar junta sepai ho Artillery Battalion Headquarter adang khat jong Arakan Army hon ana bulu uvin, chule chumuna kona kilometer 5 vel a gamla Myanmar junta sepai ho umna mun khat jong chu Arakan Army hon ana bulu uve. Arakan Army ho hin Rakhine State gamgi toh kinai muna um ho junta sepai ho camp ho jouse hi suhmang suhhel ding atup jing u ahi. Arakan Army hon chumun vel a hoa agalbol u lhakhat sung akhongai sung u chun Myanmar junta sepai hon galbol ding sepai 400 tobang ana kitollut man uve. Arakan Army hon Rakhine State pumpi tobang atoupha suhhel u ahitan. Rakhine State bou hilouvin, Rakhine State gamgi lah a um Magway Region, Bago Region le Ayeyarwady Region lah hon jong agalbol u ajom jing uve. Thusoh hichan hin akichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin nikho pha. Media lampanga machalna dinga tohgon kisem ho, DSLR camera khat chohna ding le equipment chomchom ho chohna dinga panpina hung kithumna video clip chu ina mu dingu tahsan umin. Koi tobang chuche kin gona panla nom um ahile, pan ilah thei cheh u ahi. Atam alhom thuchom ahin, ibonchauvin kipalna kham ho sepkhom cheh leu hen, itohgon ho lolhing tah a itohdoh thei dingu kinep aume.